Periwinkle. Samotny troll na głazie siadł i w pieśni tak się żalił. Ach, czemu żyje sam od lat wśród wzgórz w tej sinej dali? Nie słyszę tu niczyich stóp, o krewnych zapomniałem. Od morza po wichrowy czub sam jeden pozostałem. Nie kradnę, nie potrzeba mi niczego od nikogo, lecz ludzie zatrzaskują drzwi, gdy ujrzą mnie u progu. O, gdybym tak miał piękny nos i ręce nie tak szpetne, przecież me serce jest jak wosk. Przecież gotuję świetnie. Nie, nie, pomyślał. Czemu tak wszystko cię onieśmiela? Choćbym miał wielki przebyć szlak, poszukam przyjaciela. W utrzonych butach długi czas szedł na spotkanie ludzi i w Delving znalazł się sam raz, gdy ruch się w mieście budził. Rozejrzał się i jego wzrok spoczął na pani Bonnie, co idąc przyspieszyła krok, więc się uśmiechnął do niej. Dzień dobry pani, przyjąć chciej najlepsze pozdrowienia. Tu koszyk się wyśliznął jej. Krzyknęła z przerażenia. Obok przechodził burmistrz Pot, co nie był bity w ciemię. Zrozumiał, co się dzieje w lot i schował się pod ziemię. Samotny troll dotknięty zbladł. Nie idźcie, prosił grzecznie. Lecz Bonnie już za potem w ślad pod łóżkiem tkwi bezpiecznie. I poszedł sobie troll na targ. Rozejrzał po straganach, a gęsi wzniosły dziki gwar, wspinając się po ścianach. Bill rzeźnik swój odrzucił nóż. Hog farmer rozlał piwo. Pies łapaj wzniósł za sobą kurz, ze strachu ledwie żywy. Ze smutkiem troll swą podparł skroń, płacząc pod bramą miasta. A Periwinkle podszedł doń i po łbie go pogłaskał. O, czemu, bracie, płaczesz tak? Rozmuż się, strapione czoło. Tu rąbnął go w przyjaźnie w kark i zaśmiał się wesoło. O, Periwinkle, widzę, że znalazłem w tobie brata. Zawiozę cię do domu, gdzie już czeka nas herbata. Na grzbiet mu wskoczył, krzyknął wio. Pojechał na barana, a troll kolacją przyjął go, huśtając na kolanach. Były szczupaki, grzanek stos i dżem i jabłka w cieście. Na Perim surdut pękał wprost, bo jadł ile się zmieści. Imbryk bulgotał, drewna stos pod blachą raźnie płoną. Winkle w herbacie nurzał nos, mało w niej nie utonął. Futro już ciasne, ciasny płaszcz, nie chcieli się utuczyć. Rzekł troll, a teraz nadszedł czas, bym cię piekarstwa nauczył. Wiesz, jaki pyszny piekę chleb, czy pszenny, czy razowy, a potem możesz ruszyć w step, na puchu sypiać sowim. Gdzieś bywał? Pytał Winkla wieś. Ach, byłem na herbacie. Chleba tam dosyć mogłem zjeść, jakiego wy nie znacie. Lecz gdzież to było, chłopcze, mów, czy w Shire, czy gdzieś indziej? A na to Winkle, szkoda słów, nic wam nie powiem wcale. A ja wiem gdzie, rzekł bystry Jack. Widziałem, jak jechali. Troll wziął Periego na swój grzbiet i zniknął w sinej dali. Puścił się w drogę wieński tłum po wrzosach, rozpadlinach, aby na wzgórzu ujrzeć dom, gdzie buchał dym z komina. Walili do trollowych drzwi. Tak pyszne pieczesz ciasto. O, upiecz, upiecz tyle, by starczyło dla 12.
Idźcie do domu, troll im rzekł. Znikajcie w jednej chwili. Ja tylko w czwartki piekę chleb dla tych, co mi są mili. Idźcie do domu, bo mój dom dla gości jest za mały. Winkle już zjadł kolację swą. Nic dla was nie zostało. Nie chcę was widzieć, Hogi, Pot, ani przez jedną chwilkę. Prędko się zabierajcie stąd. Chcę sam tu zostać z Winklem. I Periwinkle jadł pyszny chleb, aż utył ponad miarę. Także nie wchodził mu na łeb nawet kapelusz stary. Każdego czwartku szedł jak w dym do trolla na herbatę, który wciąż malał w domku swym, z tłustym się mierząc bratem. I Winkle piekarz sławnym stał się, jak to głoszą słuchy, i każdy go już w szajer znał, bo ciast był mistrzem kruchych. O ileż jednak lepszy chleb jadał u swego brata, kiedy co czwartek raśno rzedł do trola na herbatę.